Bekle bir dakika. Ne? Merhaba, diğer astronotlardan yaşam alanınla ilgili bazı şikayetler aldık canım. Aa, Tim Tam miydi? Çünkü o maymunun konuşmaya hiç hakkı yok. Kafesi çok pis. Tim Tam değildi, insanların hepsiydi. Tamam pekala. Her neyse. Evet tamam. Yani evet odam inanılmaz dağınık görünüyor ama biliyor musun değil. Bu düzenli bir kaos. Her şeyin nerede olduğunu biliyorum ben. Düzenli kaos, doğru. Bu yarısı yenmiş elma da bu düzenli kaosun bir parçası mı? Tabii ki elbette öyle. Ver şunu. Dur, artık sen bu iğrenç. Olmaz hala çok iyi. Hı hı. Sadece dağınıklık değil, bu uzay istasyonundaki diğer insanlara karşı saygılı olmadığım birçok konu var bence. Tamam birini söyle. Jeff ona sormadan yemeğini yediğini söylüyor. Yemeğine asla dokunmadım. Müziğin sesini de çok açıyorsun. Bu doğru değil. Ve kaçış kapsülüne bak, tamamen çöple dolu. Ya kaçmamız gerekirse? İyi, her neyse. Çöplerden kurtulayım mı istiyorsunuz? İşte, sorun çözüldü. Tim Tam gelişim gösteriyor değil mi? O son kapsülümüzdü yani kötü oldu.